head asjad väärivad alati ootamist. Mõelge jõulude peale. Te kindlasti jaanipäevast peale juba hakkate ootama, mida head jõuluvana toob. Ja meie oleme oodanud päeva parima beebi valikut ja nüüd on beebid siin ja kohtunik on meil ka ringis. Teeme aplausi meie kohtunikule Iirimaalt, Aisling Connolly. Ja imearmsad beebid, keda te ootasite rohkem kui pool tundi, kohe tulevad. Belgia lambakoer Groendal. Border Collie. Welsh Corgi Cardigan. Welsh Corgi Pembroke. Vene Musterrier. Berni Alpi karjakoer. Saksa bokser. Ameerika Staffordshire Terrier. Akita. Inglise Springer Spaniel. Kuldne Retriever. Labradori Retriever. Bostoni Terrier. Coton de Tulear. Ja Chihuahua lühikarvaline. Teie suures ringis on kõik tänase näituse päeva armsamad beebid. Ja ringi number 6 oodatakse kõiki tõu parimaid veterane. All best of breed veterans, please go to the ring number 6. Nii et kõik tõu parimad veteranid, palun minge ringi number 6. All best of breed veterans, please go to the ring number 6. Meie kohtunik on välja valinud 4 finalisti. Suur aitäh kõikidele ülejäänutele ringi väljapääsu juures. Ootavad teid auhinnad, nii et palun väljuge seal parempoolsest avausest, seal kus ootavad ringiabilised teid tänase näituse päeva tõu parimate auhindadega. Ja 4 finalisti, kes ringis siin teie ees veel oma liikumist demonstreerivad. On kõigepealt siis Welsh Corgi Pembroke. Ameerika Staffordshire Terrier. Järgmisena Labradori Retriever. Bostoni Terrier. Ja
neljas koht , fourth place , võistleja numbriga 897 Ameerika Staffordshire Terrier , Mia Albaciara Odin ja koera omanikeks on Diana Adel ja Viktor Prantsevits Läti . kolmas koht , third place , võistleja numbriga 338 Welsh Corgi Pembroke , American Dream , Corgirix ja koera omanik Iveta Bormane , Läti . teine koht , second place , võistleja numbriga 355 , Labradori Retriever , Royal Brown , Jumpy Mama , koera omanik Redi Pikani , Eesti ja kõige kaunim beebi Bostoni Terrier numbriga 538 , Can Moist Boston Celebration ja koera omanik Larissa Orgusaar , Eesti